Amo mare, agtamtampo na kayan ti kumari takot. Apay mo mare, kahama nga nagparpariknan, naka-abroad lang ko. Amo mare nag-OA ka, baka busy mo lang ajay ah. Basta makagura na, di na tapay pinapaskwaan mo, di paskwa. Mare, kapapan na lang. Isungar nga awawatan talata aja yun. Di ka kadlang maragsakan mo ta, naamuan ta nga na siya atay natumpungan na nga amo. Bumawin to kinyata aja ito nung adati wayana sa kagbaybayad pala ti utang na. Isungarod nga nag-abroad isuna. Nga ta. Win mare, gayam, kamusta nga ni Mayta? Diyak nga makitkitan. Kaadi jay ayan ti antina, jay kabagis ti kumari tamo nga nabakatan niya balasang. Ay aya, nilulu. Win mare, iso na. Imbag tamaanusan tay ubing ayak, natangsit dadya nga kabagis tay kumari ta. Apo mare, idi na minsan, napan ni Marimar ijay si Murot kini Mayta, naturong ijay. Apo mare, permi ka nga inungungkan na tay anak ko. Hanapin nga pinakpakan, nabisbisilan nga, nagawid si ka. Apo, di mamatay, Mayta ijay awang kanong malati. Naibagpaganan man lang nga nakatagtagari si ka talaga nga naimot data nga babae si ka. Nung utak ate anak ko, kuna kanya na to naman siyang nga mapatidayon ko na. Amom ti kinatangsi na gamit iso siguro nga hanga nakasawan si ka. Kahanga nakaasawa siguro at napili siguro mo hindi ka pambanwagan na. Anya nga napili ka ti kunam tiltilaad da nga lalaki mo't iti nakarkarelasyon na mo't iti kabambanwagan na natil imang iso na dagiti lalaki na baka na in despair ko na iso nga kasjayan nga nagasasawan. Ay kasjay? Wen mare, kunam lang no asino mga santa, kunam lang no asino mga tao mo no agsao, nakadildilaw pa'y kumari kat, kasla malaki niyam ti kinagatil na nga ro. No gatil, siyak talaga ti pagikumpara am kumare? Anya nga rin niya ugali na iti, kaya mo nga ikumpara king kamare, jay agin dadalaws. Jay latagarod gatilin kumare, at least kanya kanak agin dadalos. Gusto mare, isungar niya kay kayat kata kasta hanggang agin dadalos. Untay numero mo mare ka apan agisa ka ba ni kamalumun. Kay alaga klatan mare, isulatay kabil mo. Untay bayad mo da.